Los txog hauv nroog Vaj Vias, peb yuav npaj mus ua si, mus nce roob zeb roob tsua na, cov kwv tij phooj ywg. Nej sawv daws ua siab caum caum peb mus na. Peb yuav coj nej mus saib pob zeb pob tsua saum roob na. Nej sawv daws caum caum kuv tshooj YouTube thiab na, nej ho tiv tas thiab nias lub đăng ký rau kuv es nej thiaj pom na. Nej thiaj tau nrog peb mus saib roob zeb roob tsua hauv nroog Vaj Vias no na. Yog, thim kawg na yom. Nyiaj Nplog lawv laj Suav dhau, ntau laj txheeb na. Tab laj Vaj Vias nyob sab nram no na, tiam sis peb yuav mus nce roob zeb roob tsua los tso. Mus no tod los? Mus seb tshwm qhov twg. Tsis tau, peb yuav mus nce cov roob tsua saum no, qhia rau nej sawv daws. Nej ua siab ntev caum peb mus saib na, yuav coj nej mus saib roob zeb roob tsua na. Hluas nkauj kab Hmoob ob tug ko. Roob zeb roob tsua zoo nkauj tshaj plaws li. Chaw ua si Vaj Vias yog qhov twg thiab qhov twg? Lub no lub qhov tsua. Qhov tsua, peb mus qhov tsua los? Peb mus nkag qhov tsua los? Choj hlau yog tus no los? Tus niam ntxawm hais na. Choj liab. Tus dej no dej Vaj Vias los? Dej Nab Xoos, tus dej no tshiab kawg yom. Tsheb ko tuag cas tav kev ko li. Hmoob npab noj tuaj txog nram nroog no tiag. Yog tham txaus luag kawg. Yog lawm. Muaj sij hawm no peb caij plab yas nqis dej mas yog. Caij plab yas nqis dej kuj caij los mas. Tsis muaj sij hawm ne. Sij hawm tsis txaus na yog. Xub mas peb tsum los pw ib hmo. Hav dej pem no zoo nkauj kawg. Dej ntshiab si xwb yom. Tej hav dej no tseem ntshiab li thaum peb mus kawm Laj Muas yom. Yog, zoo nkaus li teb chaws no tsis los nag ho yom. Ces dej ntshiab si lub caij ntuj tsaug xwb. Cov tsheb no tsheb caij ua si puas yog tsheb xaum caij hmo ntuj los? Tsheb noj fais ne, tsheb noj diam ne, noj roj los? Dej ntshiab si kho siab kawg, hnub ntiaj teb cas loj luaj, ncig tau ob peb hnub no tsis kawg li os. Yus xav tias yus nyob tib pob, yus xav tias yus lub ntiaj teb nqaim no. Ua neej nyob mas yuav tsum tuaj ncig teb ncig chaw li no thiaj tsim nyog na cov phooj ywg, thiaj muaj siab khwv na. Tsev Npab Phav los tsev Huam Phav. no na. Thaum peb tsis tau paub lus Nplog peb tias, lawv hais tias Huam Phas no yog Mab Phav los hu cas ne, xeev Huam Phas xwb no. Ntshiab kawg. Cov rooj no ua si yom, chaw noj ua si hmo ntuj. Ib chim tsaus ntuj ces neeg tawv dawb ces Meskas los yog no lawv pub tau. Yog qhov chaw ua si loj lom zem dua yom. Caij cov nkoj no ua si li. Tshaj ua si li. Thaij pom uas Meskas caij, caij nkoj caij no. Haib tas cov tsev nqeeb no haib thiab. Teb chaws no muaj tsev nqeeb no lawm, haib tshaj plaws. Peb yog tsev teb, tsev teb ua too nyob yom. Peb nres tej uas lawv tej tsev khoom noj su tas mas nce roob yog. Txog peb mus nce puag saum pob tsuas noj su. Muab khaub ncaws tej thau